Karai Kasang a mungga hpe jawm hkaja, jawm n-gun la na aten lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. An nau ni jawm hkaja n-gun la na chyum ga gaw, 1 Petru daw kaba 4 kaji 7 kaw na 11 hta rawng ai mungga hpe re. Chyum mungga kaw na mungga ga hkum shagu gaw, an nau ni hpe ga shaga taw nga na re. Daw kaji 7 hta rawng ai chyum ga, arai yawng mayawng htum mat na aten ni magang wa ra ai. Lachyum gaw, arung arai sha n re. Anhte shinggyim masha langai hte langai a jahtum aten ni mung, lani hte lani grau grau ni mat wa sai ni hkrai re. Mani mana sha arau nga ai manaw manang ni dai ni n nga sai. Ya ya sha tinang hte arau bungli shang nga ai manaw manang ni, manu dan dik ai hku asak hkrung nna aprat lai mat ai ni mung nga ai. Dai zawn jahtum aten du mat wa sai mabyin lam ni kaw na, dai ni anhte myit yu sharin la hpa law law nga nga ai. Mungkan a htum mat na aten ni magang wa ai zawn, nang ngai anhte a jahtum aten gaw galoi rai na n chye ai. Rai tim, mateng lam gaw yawng mayawng tinang a jahtum aten de ni mat wa nga sai ni hkrai re. Dai majaw, anhte shani shagu na asak hkrung lam hta hpawt ni hpawt de, sumtsan shara ra de sa ra ai shaloi, dai ni dai na mai kaja hkyen shachyip lam n rau n htau galaw ai zawn, mai kaja amu galaw ra na ga ai. Shaloi anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gara hku nna asak hkrung na ga ta? 1 Petru daw kaba 4 kaji 7 kaw na 11 hta mung, lam kaba sanit tsun matsun da nga ai. Nambat langai, myit su su nga na. Daw kaji 7 hta, arai yawng mayawng htum mat na aten ni magang wa ra ai, dai re ai majaw, nanhte myit su rai nga nna, nga ai. Myit su ai ngu ai gaw, Mahte daw kaba 7 kaji 12 hta Yesu tsun ai. Masha ni nanhte hpe hkan galaw nna nanhte tsaw matsaw hte maren, nanhte mung dai hku shanhte hpe hkan galaw mu, dai gaw jep ai tara hte myihtoi ni a ga kanu rai nga ai, nga ai. Myit su ai ngu ai kaw, ahtu agawng pawt sindawng ai, adup abyen ga li ga law ai, ningsu ningmau shalu ai, masai marai pawt matsa ai, lagu lagut kashun kashe ai, ya hkyi ya ngawk ngawk ai, shing shing re ai lam ni hpe sharang jahkring kau ai lam ni rai nna, 1 Korinhtu daw kaba 13 kaji 4 kaw na 8 hte maren, myit su ai ngu ai gaw, jet ai tsawra myit hte hpring nga ai lam re. Dai gaw, myit galu kaba ai, sumnung shingdi ai, manawn masham n nga ai, grang ai ga n tsun ai, gumrawng gumtawng n rawng ai, n se n sa n galaw ai, tinang a akyu n tam ai, sinpawt lahtet n nga ai, mara n tam ai, n ding n man ai hta n kabu ai, tengman ai hte rau kabu gara nga ai, yawng mayawng hpe hkam mana nga ai, yawng mayawng hpe kamsham nga ai, yawng mayawng hpe myit mada nga ai, dai yawng mayawng hpe shakut sharang nga ai, galoi mung htak n chye ai, ndai lam ni hte asak hkrung ai gaw myit su su nga ai lam re. Nambat lahkawng, akyu hpyi na matu htau li htau la rai nga na. Daw kaji 7b daw kaw anhte yu shaloi, arai yawng mayawng htum mat na aten ni magang wa ra ai, dai re ai majaw, akyu hpyi na matu htau li htau la rai nga mu. Hpan Madu Karai Kasang hte matut mahkai bawng ban jahta akyu hpyi ga shaga ai lam hta htau li htau la rai nga ai gaw grai ahkyak ai. Tinang tsun mayu ai sha tsun nna, maga mi de na tsun ai hpe gaw n madat n hta la re ai masha hpe htau li htau la n nga ai masha nga ma ai. Karai Kasang a matsun nsen hpe madat mara hkan sa ai hku, asak hkrung ai, kyu hpyi matut mahkai nga ai lam gaw, htau li htau la rai nga ai lam re. Nambat masum, shada da tsawra makyit rawng nga na. Daw kaji 8 hta, mahkra hta n-ga, nanhte shada da tsawra ai myit makyit rawng nga mu. Kaning rai nme law, tsawra ai myit gaw yubak mara law law hpe magap da lu ai. Masha gaw kadai mung n hkum tsup ai. Langai hte langai rau nga rau pra ai lam hta, dumhprut dumhprat, n hkum n tsup shut shai ai lam ni hpe tsawra myit hte shada mara dat, mara magap nna, shada da tsawra makyit rawng nga na, ndai gaw kaja dik ai labau ka nga ai lam re. Nambat mali, shada da manam daw nga na. Daw kaji 9 hta tsun ai, aput apai n nga ai sha, Nanhte shada da manam daw ai lam adaw nga mu, tinang a lu lawm nga mu nga mai ai made hta na manam daw sharawng nga na. Nambat manga, shada da kaja ai hpajau jau hkat nga na. Daw kaji 10 hta tsun ai, langai hte langai chyeju kumhpa lu la ai hte maren, Karai Kasang a chyeju amyu myu hpe kaja ai hpajau wa jau ai zawn, nanhte shada da dai hpe jau hkat nga mu. Anhte langai hte langai hta nga ai atsam chyeju n bung ai, dai chyeju ni hte kaja ai hpajau amu hte jau hkat nga na. Nambat kru, Karai Kasang a mungga hte maren tsun shaga nga na. Daw kaji 11 shawng daw kaw rawng ai hpe yu ga nga jang, Yesu Hkristu a marang e lam shagu hta e Karai Kasang gaw shagrau tsaw ai hkrum u ga, marai langai ngai ga tsun nga a yang gaw, Karai Kasang a mungga hte maren tsun nga u ga. Nambat sanit, Karai Kasang jaw da ai n-gun lagaw hte maren galaw daw nga ga. Daw kaji 11(b) daw de anhte wa yu shaloi, Yesu Hkristu a marang e lam shagu hta e Karai Kasang gaw shagrau tsaw ai hkrum wa u ga, langai ngai galaw daw nga a yang gaw, Karai Kasang jaw da ai n-gun lagaw hte maren galaw daw nga u ga, nga ai. Arau jawm nga pra nga ai dinghku nta masha ni, kahpu kanau ni, hku hkau manaw manang jinghku jingyu ni, langai hte langai jahtum aten mi wa sai. Dai majaw, aten n nga sai ngu ai myit jasat hte ya ya arau naw nga nga ai aten ni hta nan, Karai Kasang a mungga matsun hte maren mai kaja amu ni hte, anhte a jawm nga jawm pra ai lam hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung sa wa ga. Karai Kasang a mungdan a shingnip shingna hpe dinghku kata hta jawm hkam sha hkam la ga. Yawng hpe chyoi pra ai Wenyi gaw matut jahpaw jahtoi ya nga u ga law.